Nyakubahwa Mushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi, Nyakubahwa Mushikiranganje w'intora hagati mu gihugu, akaba ari mwebwe mukurikirana ibijanye n'imigambwe yemewe n'amategeko, Nyakubahwa murongo y'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora, ndongozi nkuru nkuru mu nzego z'ukwivuna basi iz'umutekano, ubutungane, bubahwa murongo y'amashengero n'amadini, banyakubahwa bagenzanje murongo y'imigambwe namwe mwigenga, banyakubahwa mwese Barundi Barundikazi, umwe wese yiyumve, tugira amahoro, demokrasi, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Munkundire nifatanye n'abandi mu gushimira Imana rugira byose, yo yamana ntaryo ihoza inyonga zayo ku Burundi n'Abarundi, icubahiro ni cyayo ibihe byose. Ndabakengurukire nyir'icubahiro mukuru w'igihugu cacu kubona mwiyumviriye gutunganya igikorwa c'iteka nk'iki nimboneka rimwe. Ni ikimenyetso kidasanzwe c'intambwe Uburundi bugezeko mu gutsimbataza demokrasi. Twaratahuye ko abadasangiye ivyiyumviro vya politike badategerezwa kuba abansi, ahubwo turuzuzanya, ubudasa bwacu bikaba iteka ku gihugu cacu ciza c'u Burundi. Nyene icubahiro, kubitwerekeye mu mugambwe CNDD-FDD, turakenguruka intambwe Uburundi bugezeko mu bice byose bigize ubuzima bw'igihugu, na cyane cyane twihweje iyo tuvuye. Hariho abiyibagiza canke bigira impumyi, ariko Barundi Barundikazi bene wacu, uko biri siko vyahoze. Aya mahoro ntiyizanye, nta Murundi atazigana ko Imana yatabaye Uburundi n'Abarundi ibicishije mu mugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD. Umugambi wa CNDD-FDD, inama y'abanyagihugu irondera ineza ya bose. Kuva umugambi wacu CNDD-FDD uramukijwe igihugu mu mwaka w'2005, twarihatiye kugarukana umwumvikano n'ubumwe muri bene Burundi, turakora ibishoboka byose kugira ngo dutandukane n'imizi, turandurane n'imizi umugera w'amacakubiri. Kandi uno munsi sagaseseshwa rumuri, Abarundi turafatanye mu nda mu butandukane bwacu. Ubu twitwa izina rimwe gusa, Abarundi. Umurundi ahari hose akubahwa. Nk'uko umugambwe CNDD-FDD wamye ubiharanira kuva ukiri umuhari, twaragarukanye icyizere mu Barundi cyo kwishyira no kwizana no gushikiriza ivyiyumviro. Nico gituma mubona imigambi iguma ivuka, ihari nayo igatsimbatara. Ni naco gituma kandi mumaze igihe kinini mwumva hariho imvugo yahindutse mu banyamugambwe bacu. Nta jambo ribi canke nta jambo ribi rikiva mu kanwa k'umugumyabanga. Ibi twararose umwanya wo kuvyigisha mu mitumba yose irenga 3000, mu makomine yose ya kera arenga 119 canke 42 y'ubu, no mu ntara zose. Turi umugambwe utiteguriye gusaza, nico gituma dushira inguvu mu nyigisho z'akarangamutima kurunganwe bivanye ku bakuze, imbonerakure hamwe n'ibiswi vy'inkona. Turi umugambwe rero muvyeyi, ugutuka ntagutorera, imbonerakure nta mazina mabi zitiswe, ariko burya. Urwaruka rwacu ruriko rurategurwa mu kibano, barigishijwe kuba imfura. Abarenga 100,000 baramaze kwigishwa inyigisho z'inyifato ibereye abasamuragwa b'u Burundi. Nyene icyubahiro, mboneyeho n'akaryo ko gusaba bene wacu murongo y'imigambwe yemewe n'amategeko, eka mbere na mwebwe mugiye mu mahiganwa mwigenga, ko twese twokubaka igihugu cacu ku gushira hamwe, atakwinubana canke gufatana kutariko. Tuvuge ivyubaka, tuganire ku vyiyumviro atawe dutyoje, ntiturondere kuboneka neza ari uko tubanje gucafuza abandi. Benshi bazi ko gutuka no gutyoza umugambwe wacu mwiza wa CNDD-FDD bibaha amahirwe, haba namba. Muri aya matora twinjiyemwo, tugaragaze twese ko twatahuye ineza ya demokarasi ishingiye ku vyiyumviro bitandukanye, maze nitwahiganwa ntiduhezanyeyo, kandi twirinde gufata abo duhiganwa nk'abasi. Umugambwe wacu ushingiye kuri demokarasi ishikana ku butegetsi biciye mu matora. Turahimbawe rero ko tugiye guhiganwa turi imigambwe myinshi, eka mbere turi kumwe n'abigenga. Ikindi ciza kiranga igihugu kuva umugambwe CNDD-FDD ushitse ku burongozi ni intwaro ya demokarasi yatsimbataye. Ubu ibisikanya mu nzego z'uburongozi vyabaye ibintu bisanzwe cyane, vyabaye umuco, vyabaye umugenzo. Ivyo vyaraduhaye izina ryiza mu makungu, kandi turi akarorero mu yandi mahanga. Ubu havugwa indongozi, nta bategetsi bakivugwa. Imboneza ni nazo mbere twashize imbere no muri aya matora tugiyemo. Nyene icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, Barundi bene wacu, nshuti zanje, Uburundi buratangaza benshi kuko batari bamenyereye intwaro ishingiye koko ku mwene gihugu. Naho twoteba, icyo duharanira ni uko atamurundi n'umwe yosigara inyuma mu iterambere. Bamwe bahisemwo ijambo bavuga bati "Twebwe gusa". Twe umugambi wacu twahisemwo "Twese hamwe". Uko iby'igihugu bingana niko tubisabikanya, ntibikiri iby'akagwi. Nicyo gituma uyu munsi ingingo nyinshi zitwara uburyo ari iziganisha umwenegihugu ku kubaho neza birushirije, haba kuvyara no kuvugwa ku buntu, kwiga ku buntu, gusahiriza mu ifumbire, ibiciro by'igitoro n'ibindi. Iyindi ngendo nziza twashyize imbere muri bwa bumwe ni ukuzeza amabanga abo twibaza ko bayashoboye, tutibagiye ko nk'umugambi watsinze amatora, tutibagiye ko n'abatari mu mugambwe nabo nyene bashikirwa. Nyiricyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, mu gusozera, turahimbawe guharanira ineza y'igihugu ishingiye ku kwikukira nyakuri. Aha dutegerezwa kuvavanura na ya ngeso yo kwama duteze amashi abatayanizwa, niyo bagize ngo baraduhaye bakadutegeka ingene turongora igihugu gutandukanye n'imico abenegihugu n'ivyo abenegihugu batwizeye ko bitandukanye n'imico n'imigenzo y'Abarundi. Wa mugani wa basogokuru ugira uti "Akimuhana kaza imvura ihise", tuwugire uwacu, dukore kugira ngo tuze dushike kuri ya mbona kazoza twifuza y'igihugu cifashe mu 2040, giteye imbere mu 2060. Mu kurangiza, twifurije Abarundi bose amatora meza. Twifuza ko. Hotsinda amahoro, hotsinda demokarasi, hagatsinda ubumwe mu bose rimwe, ko hotsinda ubutungane kuri bose, ko hotsinda iterambere ridakumira, ko hotsinda ukuri, ko hotsinda CNDD-FDD. Murakoze.